La pluie martelait la toile de la tente comme un accusateur impitoyable. Et dans ce vacarme, Thomas murmura d'une voix brisée, « Kevin. Je ne peux plus faire semblant. » Ses lèvres effleurèrent mon oreille, chaude et tremblante, tandis que son corps se pressait contre le mien dans l'étroitesse du sac de couchage. Et là, sous cet orage qui semblait vouloir noyer le monde entier, je sentis mon cœur se fissurer non pas de peur, mais d'un désir si violent qu'il me coupa le souffle. Comme si toute notre amitié, forgée dans les rires et les secrets d'enfance, venait de basculer dans l'abîme. C'était l'été de nos 25 ans. En Bourgogne. Au cœur de ces forêts ancestrales qui sentent la terre humide et les champignons sauvages. Thomas et moi. Nous nous connaissions depuis l'école primaire à Dijon. Où les garçons comme nous, des rêveurs aux yeux clairs, au rire trop franc, étaient déjà des anomalies dans un monde qui préférait les silences. Notre bromance, comme disaient les Américains que nous admirions dans les films hollywoodiens, était ce rempart contre la solitude, des soirées entières à refaire le monde sur des bières tièdes. Des randonnées où nous nous moquions des filles qui nous courtisaient sans succès. Et ces regards complices qui disaient tout sans un mot. Thomas, avec ses cheveux châtains en bataille et son sourire qui illuminait les ruelles pavées de notre ville natale, était le soleil de ma vie. Moi, Kevin, plus discret, aux traits fins et aux épaules un peu voûtées par une timidité tenace, je le suivais comme une ombre loyale. Nous étions inséparables. Ou du moins le croyions-nous. Ce voyage avait été son idée. Une escapade pour renouer avec nos racines. Comme il l'avait dit en riant lors de notre dernier dîner chez ma mère. La Bourgogne, terre de vin et de mystère, nous offrait ses sentiers sinueux, ces villages endormis sous des toits de tuiles roses. Nous avions loué une vieille Peugeot cabossée à Paris, chargée de sacs de couchage, de provisions et de cette playlist rock indémodable qui hurlait Springsteen à plein volume. Les premiers jours avaient été un pur délice, nous marchions des heures sous un soleil timide, cueillant des mûres sauvages dont le jus tachait nos lèvres. Et le soir, autour d'un feu de camp improvisé, nous parlions de tout et de rien. De nos jobs précaires, lui graphiste freelance à Lyon. Moi enseignant d'anglais dans un lycée dijonnais. De nos rêves avortés de partir à New York. Cette ville mythique où les cœurs brisés se réparent dans les bars enfumés. On y ira un jour. Kev, promettait-il. Sa main sur mon épaule. Et je hochais la tête, ivre de cette proximité qui me suffisait alors. Mais la nuit du 3e jour, tout changea. L'orage s'était levé sans prévenir. Un de ces caprices climatiques français qui transforment les collines en marécages. Notre tente, bon marché et mal fichue, avait cédé sous les rafales, laissant l'eau s'infiltrer par les coutures. Je m'étais réveillé en sursaut, trempé jusqu'aux os. Mon sac de couchage réduit à une flaque froide. Thomas, à côté de moi, jurait en français châtié, essayant de colmater les fuites avec des feuilles et des branches. Merde. Kevin. On va geler sur pied, avait-il lancé, ses dents claquant dans l'obscurité. Sans un mot, il avait attrapé son propre sac et l'avait traîné vers le mien. Plus large. Plus sec. Bouge-toi. On partage. C'est pas le moment de faire les fiers. Et c'est ainsi qu'il glissa dedans. Son corps moulé contre le mien dans un espace si confiné que nos souffles se mêlaient. Au début, ce n'était que de la survie, la chaleur de sa peau contre la mienne. Le rythme de son cœur cognant comme un tambour lointain. Nous rions nerveusement de notre malheur. Nos jambes entrelacées par nécessité.
nos bras formant une barrière contre le froid. Mais la pluie persistait. Un rideau incessant qui isolait notre bulle du reste du monde. Dans ce silence ponctué d'éclairs, Thomas se tourna vers moi. Son visage si proche que je pouvais voir les gouttes d'eau perler sur ses cils. « Tu sais, Kevin, » murmura-t-il. Sa voix rauque d'émotion. « Ces dernières années, j'ai eu peur de te perdre. Peur que la vie nous sépare. Comme elle le fait avec tout le monde. » Je déglutis, le cœur battant. On est ensemble. Tom. Toujours. Mais mes mots sonnaient faux. Même à mes oreilles. Car en cet instant, sentir son corps contre le mien n'était plus une simple amitié. C'était une révélation. Un feu qui couvait sous la cendre de nos non-dits. Ses doigts effleurèrent mon bras. Un geste anodin qui devint électrique. Et si c'était plus que ça, souffla-t-il. Ses yeux plongeant dans les miens avec une intensité qui me terrifia. Le monde extérieur disparut, il n'y avait plus que nous. Dans ce sac de couchage qui nous enveloppait comme un cocon coupable. Cette nuit-là, nous ne dormîmes pas. Les mots coulèrent comme la pluie, des confessions étouffées sur nos attirances cachées. Sur les nuits solitaires où nous pensions l'un à l'autre sans oser l'admettre. Thomas avoua en premier. Sa voix tremblante, il avait toujours su. Depuis l'adolescence. Que son cœur battait pour les garçons. Mais la peur du rejet de la part de sa famille catholique. De ses amis machos l'avait condamné au silence. Moi. J'avais nié. Enfoui mes sentiments sous des couches de déni. Me convainquant que notre lien était pur. Fraternel. Mais ce soir, dit-il en se levant plus près. Je ne peux plus mentir. Kevin. Je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Mes larmes se mêlèrent à la pluie qui gouttait sur nos visages. Je l'embrassai alors. Un baiser hésitant. Maladroit. Chargé de toutes les années perdues. Ses lèvres étaient douces. Salées de sueur et d'émotion. Et pour la première fois, je me sentis vivant. Vraiment vivant. Nous nous embrassâmes jusqu'à l'aube. Nos corps explorant timidement ce territoire inconnu. Nos mains traçant des chemins de feu sur la peau de l'autre. Ce n'était pas la passion dévorante des films, c'était tendre. Vulnérable. Comme un secret partagé sous les étoiles bourguignonnes. Quand le jour se leva. Gris et dégoulinant. Nous nous regardâmes avec un mélange de joie et de terreur. Notre bromance n'était plus pure, elle s'était muée en quelque chose de plus profond. De plus dangereux. Les jours suivants furent un tourbillon. Nous reprîmes la route. Mais tout avait changé. Les regards volaient pendant les marches. Les rires qui cachaient des sous-entendus. Les nuits où nous nous étreignions sans prétexte. À Beaune, nous nous perdîmes dans les vignobles. Main dans la main quand personne ne regardait. Et je sentis pour la première fois ce que c'était d'être aimé ainsi, pleinement. Sans masque. Thomas. Avec sa fougue latine héritée de ses ancêtres provençaux. Me faisait découvrir des facettes de moi-même que j'ignorais. Tu es beau. Kevin. Me murmurait-il en caressant ma joue. Et je rougissais comme un adolescent. Pourtant. Sous cette idylle naissante. Les ombres planaient déjà. Thomas avait une petite amie. Ou du moins une ex qui refusait de l'être, Élise. Une avocate ambitieuse de Lyon. Qui l'appelait tous les soirs pour des nouvelles qu'il éludait désormais. C'est fini? Me jurait-il.
Mais je voyais la culpabilité dans ses yeux quand son téléphone vibrait. Et moi? Avec mon passé de relations éphémères avec des femmes que je n'aimais pas vraiment. Je portais le poids de mes propres mensonges. Nous parlions de l'avenir, quitter nos jobs. Partir pour Paris ou même pour l'Amérique. Cette terre promise où l'amour gay n'était plus un scandale. Mais la réalité nous rattrapait. Inexorable. De retour à Dijon. 2 semaines plus tard. L'euphorie du voyage s'effrita comme un château de sable sous la marée. La ville, avec ses rues étroites et ses cafés enfumés, nous ramena brutalement à la normalité, cette normalité qui tolérait à peine nos différences. Thomas avait repris son appartement rue de la Préfecture. Un 2 pièces exigu rempli de toiles inachevées et de bouteilles de vin vides. Moi, je rentrais chez ma mère. Veuve mélancolique qui me bombardait de questions sur « cette belle randonnée avec ton ami ». Thomas va bien. Maman? Répondais-je. Le cœur serré. En évitant son regard perçant. Nos rendez-vous clandestins devinrent une drogue. Le soir, quand la ville s'endormait, nous nous rejoignions au parc d'Arcy. Sous les arcades sombres où les statues de Daumier semblaient nous juger en silence. Là, nous nous embrassions avec une urgence fiévreuse. Nos corps pressés contre le froid de la pierre. Thomas était passionné. Ses mains explorant mon dos avec une tendresse possessive qui me faisait fondre. Je ne veux personne d'autre. Kevin. Jurait-il. Ses lèvres contre mon cou. Et je le croyais. Ou du moins je voulais y croire. Nos nuits étaient des bulles de temps volées, chez lui. Nous faisions l'amour pour la première fois vraiment. Avec cette maladresse émouvante des amants novices. Son corps, athlétique et marqué de tatouages discrets, a un oiseau en vol sur l'épaule. Symbole de liberté. S'imbriquait au mien comme s'il avait toujours été destiné à cela. Nous rions de nos erreurs. Pleurions de joie. Et dans ces instants, le monde extérieur n'existait plus. Mais le conflit couvait. Élise réapparut comme un fantôme vindicatif. Un soir, alors que Thomas et moi dînions dans un bistrot caché près de l'église Notre-Dame, elle surgit à la table, son tailleur impeccable contrastant avec notre désinvolture. Thomas. On doit parler. Lança-t-elle d'une voix glaciale. Ignorant ma présence. Ses yeux, verts et acérés comme des lames, me transpercèrent. Thomas blêmit, sa main serrant la mienne sous la table. Élise. C'est fini. Je te l'ai dit. Mais elle ne lâcha pas. Déversant un torrent de reproches, ses infidélités supposées. Son égoïsme. Et pire. Des allusions voilées à « tes amis bizarres qui te montent la tête ». Le mot « bizarre » me frappa comme un coup de poignard. Je me levai, prétextant un appel, et sortis dans la nuit pluvieuse. Le cœur en lambeaux. Thomas me rejoignit dehors. Essoufflé. Kevin. Attends. Elle ne sait rien. Je te le jure. Nous marchâmes en silence jusqu'à sa voiture. La tension palpable entre nous. Ce soir-là, pour la première fois, nous nous disputâmes. Tu lui as dit quoi? Exactement? Demandai-je. La voix tremblante. Il hésita. Et ce fut suffisant. Juste que j'avais besoin d'espace. Mais elle soupçonne quelque chose. La trahison n'était pas encore là. Mais elle pointait son nez. Insidieuse.
Je rentrais chez moi seul. Rongé par le doute. Était-ce possible? Notre amour. Si neuf et fragile. Pouvait-il survivre à la pression du monde? Les semaines suivantes furent un mélange de paradis et d'enfer. Thomas compensait par des gestes tendres, des fleurs sauvages cueillies au bord de la Loire lors d'un week-end volé. Des lettres manuscrites glissaient sous ma porte. Où il décrivait en vers maladroits la courbe de mon sourire. Tu es mon encre. Kevin. Dans cette tempête que j'appelle vie. Écrivait-il. Et moi. Je fondais. Oubliant presque les appels incessants d'Élise. Qu'il bloquait désormais. Nous parlions de nous installer ensemble. Peut-être à Paris. Où la communauté gay bruissait d'une liberté que Dijon nous refusait. J'imaginais nos matins enlacés. Nos soirées à Montmartre. Buvant du vin rouge en regardant la Seine scintiller. C'était romantique. Presque trop. Comme un film de Truffaut teinté d'un érotisme américain brut. Pourtant. La famille s'immisça. Ma mère, avec son intuition de veuve, me confronta un dimanche midi. Autour d'un pot-au-feu fumant. Kevin. Qu'est-ce qui se passe avec Thomas? Tu as l'air différent. Heureux. Mais hanté. Je rougis. Bafouillai une excuse sur le travail. Elle posa sa main sur la mienne. Ses yeux humides. Mon fils, l'amour n'est pas un crime. Quel qu'il soit. Ces mots me touchèrent au vif, elle avait deviné. Ou du moins soupçonné. Depuis longtemps. Cette nuit-là. Je confiai tout à Thomas par téléphone. Et nous pleurâmes ensemble. Soulagés. Du côté de sa famille. C'était une autre histoire. Ses parents. Pieux et traditionnalistes de la campagne bourguignonne. Voyaient en lui l'héritier d'une lignée de vignerons hétéros. Il ne comprendrait jamais. Avoua-t-il. La voix sombre. Le premier vrai couvain d'Élise. Elle avait fouillé son téléphone comment. Il ne le sut jamais. Et un soir, elle débarqua chez lui avec des captures d'écran, nos messages tendres. Des photos volées lors de notre escapade. Tu es gay? Avec lui, hurla-t-elle dans le couloir. Assez fort pour que les voisins entendent. Thomas. Paniqué. L'a mis dehors. Mais le mal était fait. Le lendemain. Les rumeurs enflèrent, à Lyon. Où il travaillait parfois. Ses collègues chuchotaient. Et pire. Elle contacta sa sœur. Qui alerta les parents. Le téléphone sonna chez Thomas comme un glas, sa mère. D'une voix larmoyante. Le somma de « rentrer à la maison pour en discuter ». Il raccrocha. Effondré. Et vint me trouver à minuit. Sautant par-dessus la clôture de mon jardin. Kevin. Ils savent. Tout. Nous nous enlaçâmes sur mon lit étroit. Son corps secoué de sanglots. Je le berçai comme un enfant. Murmurant des promesses vides, on s'en fout. Tom. On est plus fort qu'eux. Mais au fond de moi. La peur grandissait. Étais-je prêt pour ce combat? Pour les regards en coin. Les portes fermées. La perte potentielle de tout? Cette nuit-là. Notre amour se fit plus intense. Plus désespéré, nous nous aimâmes avec une urgence qui frôlait la violence. Comme pour graver chaque caresse dans la mémoire de l'autre. Au matin. Il partit. Le visage marqué. Promettant de gérer la crise.
L'été céda la place à un automne précoce. Avec ses feuilles rousses qui tapissaient les quais de Louche comme un tapis de regret. Thomas disparut pendant une semaine. Coupé du monde. Retranché dans la maison familiale près d'Auxerre. Ses messages étaient sporadiques, ça va. Ne t'inquiète pas. Mais je m'inquiétais. Rongé par l'anxiété. Je marchais seul dans Dijon. Visitant nos lieux hantés ou le café où nous avions partagé notre premier café. La librairie de la rue Verrerie où il m'avait offert un recueil de Rimbaud. Chaque coin de rue me rappelait son absence. Et je me surprenais à prier. Moi l'athée convaincu. Pour que notre amour survive à cette épreuve. Quand il revint. Ce fut comme un fantôme. Nous nous rencontrâmes au bord du lac Kyr. Sous un ciel plombé qui menaçait de nouvelles pluies. Il était amaigri. Ses yeux cernés d'ombre. Mais son sourire. Quand il me vit, illumina tout. Ils m'ont bombardé de sermons. Kevin. Mon père a pleuré. Ma mère a invoqué le diable. Mais j'ai tenu bon. Pour nous. Il sortit de sa poche un billet de train pour Paris. Allez simple. On part la semaine prochaine. J'ai trouvé un studio à Belleville. On recommence à zéro. Mon cœur bondit, c'était le rêve américain revisité à la sauce française. Une fuite romantique vers la capitale des amours interdites. Paris nous accueillit avec son chaos bienveillant. Le studio était minuscule. Un grenier aux poutres apparentes qui sentait la peinture fraîche et les croissants du boulanger d'en bas. Nous y entassâmes nos vies en carton, mes livres d'anglais. Ses pinceaux étoiles. Nos souvenirs entremêlés. Les premiers jours furent idylliques. Nous explorions Montparnasse à pied. Main dans la main dans les ruelles anonymes. Buvant des apéros aux zinc des bistrots où des couples comme nous passaient inaperçus. Thomas s'inscrivit à des ateliers d'art queer au Marais. Où il rencontra des âmes sœurs qui le firent rayonner. Moi. Je postulais pour un poste d'enseignant dans un lycée du 19e. Et en attendant. Je corrigeais des copies freelance depuis notre lit défait. Nos nuits étaient un feu d'artifice, il peignait nu. Moi je lisais à voix haute des poèmes de Verlaine. Et nos corps se trouvaient dans une danse infinie. Explorant les nuances de l'amour physique avec une curiosité insatiable. Mais Paris. Ville des Lumières. Porte aussi des ombres longues. Élise n'avait pas renoncé. Elle apparut un soir devant notre immeuble. Élégante et déterminée. Un bouquet de roses rouges à la main comme une offrande empoisonnée. Thomas. Je suis venu m'excuser. J'ai été jalouse. Stupide. Laisse-moi une chance de comprendre. Il la fit entrer. Par pitié ou faiblesse. Et je restai dehors. Fumant une cigarette roulée en écoutant leur voix étouffée à travers la porte. Quand elle partit. Des heures plus tard. Thomas était ivre. Les yeux rougis. Elle veut juste être amie. Kevin. Rien de plus. Mais je sentis le mensonge. Ce poison subtil qui s'infiltre dans les veines de la confiance. Le doute s'installa. Sournois. Thomas travaillait tard. Soi-disant sur des commandes freelance. Mais ses retours olfactifs portaient parfois un parfum féminin qui n'était pas le mien. Je fouillai son téléphone un soir. Rongé par la paranoïa, un geste que je regrettais aussitôt. Des messages d'Élise, innocents en surface. Mais chargés de sous-entendus. Tu me manques. On pourrait dîner. Juste pour parler. Il n'avait pas répondu. Mais l'absence de blocage me blessa.
Nous nous disputâmes violemment ce soir-là. Nos voix résonnant dans l'escalier exigu. Tu doutes de moi? Après tout, hurla-t-il. Et je craquai, et toi? Tu doutes de nous? De ce qu'on est? La réconciliation fut ardente. Nos corps se heurtant dans une passion rageuse qui effaça temporairement les fissures. Mais le mal était fait. Thomas devint distant. Hanté par les appels de sa famille qui le suppliaient de rentrer dans le droit chemin. Sa sœur, plus compréhensive, lui envoya un mail touchant, frère. L'amour est amour. Mais protège-toi. Pourtant, il sombrait. Un soir, il rentra saoul d'une soirée au Marais. Les lèvres gonflées d'un baiser volé par un inconnu. C'était rien. Kevin. Juste une erreur. La pression. Je le giflais, les larmes aux yeux. Et il partit dormir sur le canapé. Notre lit devenu un champ de bataille. Le vrai conflit éclata lors d'une visite impromptue de ses parents. Ils débarquèrent un samedi matin, armés de fromage bourguignon et de regards réprobateurs. La mère, une femme aux cheveux grisonnants et au chapelet discret, embrassa Thomas avec raideur avant de me toiser. Et vous êtes l'ami de mon fils? Le père. Taciturne vigneron aux mains calleuses. Grommela quelque chose sur les choix modernes. Le déjeuner fut un supplice, silence pesant. Question sur nos projets. Et sous la table, la main de Thomas serrant la mienne en secret. Quand ils partirent, promettant de prier pour nous, Thomas s'effondra. Ils me haïssent? Kevin. À cause de toi ou de nous? Non. À cause de leur peur. Répliquai-je. Mais mes mots sonnaient creux. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour doucement. Comme pour nous ancrer l'un à l'autre. Mais je sentis la distance grandir. Paris. Avec ses tentations. Amplifiait tout, les bargues et bondées où Thomas dansait sans moi. Les amis qui le poussèrent, vivre sa vérité, sans entrave. Et Élise. Toujours là. Comme une ombre. L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul gris, transformant la Seine en un ruban d'acier froid. Notre amour, jadis flamboyant, se réduisait à des braises vacillantes. Thomas s'enfonçait dans le travail, enchaînant les nuits blanches sur des commandes pour des galeries du Marais. C'est pour notre avenir, plaidait-il quand je protestais contre ses absences. Moi, je survivais grâce à un poste temporaire dans un lycée du 14e. Enseignant Shakespeare à des ados blasés qui me rappelaient notre jeunesse innocente. Les sonnets de Shelley compare dit tout à Summer's Day prenaient un sens cruel. Ironique. La trahison frappa par un soir de tempête. Un écho cruel de notre nuit en Bourgogne. Je rentrai tôt. Trempé. Espérant surprendre Thomas avec un dîner aux chandelles ou du coq au vin. Recette de ma mère. Mais la porte s'ouvrit sur un silence suspect. Des voix étouffées venaient de la chambre, la sienne. Rauque de désir. Et une autre. Féminine. Rieuse. Élise. Je poussai la porte. Et la scène me transperça, elle. À califourchon sur lui. Nos draps froissés témoins de leur étreinte. Thomas se figea. Les yeux écarquillés de panique. Kevin. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais c'était exactement cela. Élise se rhabilla avec une dignité feinte, murmurant des excuses larmoyantes avant de filer.
Thomas. Nu et vulnérable. S'agenouilla devant moi. Elle est venue pour parler. Pour s'excuser vraiment. On a bu. Et la vieille habitude. Je suis désolé. Kevin. C'était une erreur. Une faiblesse. Je t'aime. Toi. Seulement toi. Ses larmes coulaient. Sincères. Mais le mal était irrémédiable. Je le repoussai. Le cœur en miettes. Une erreur? Comme tes baisers au marais? Comme tes silences avec ta famille? Tu m'as trahi. Thomas. Pas une fois. Mais à chaque fois que tu as choisi la facilité. La dispute dura des heures. Un ouragan de mots acérés. Il avoua tout, les dîners, innocents, avec Élise. Les nuits où il doutait de nous face à la pression familiale. Les tentations parisiennes qu'il avait frôlées sans me le dire. J'ai peur. Kevin. Peur de te perdre? Peur de moi-même. Mais je ne peux pas vivre sans toi. Je hurlais ma douleur. Mes propres doutes, étais-je assez fort pour deux? Étais-je l'homme qu'il méritait? Ou juste un refuge temporaire? À l'aube? Épuisé. Nous nous effondrames sur le sol, enlacés dans une trêve fragile. Donne-moi une chance. Implora-t-il. Contre toute raison. Je hochai la tête. L'amour, ce fou, nous rendait faibles. Les semaines suivantes furent une danse sur des braises. Nous consultâmes un thérapeute queer recommandé par un ami du Marais. Un homme sage aux lunettes rondes qui nous força à creuser nos plaies. Thomas parla de son enfance étouffée par les attentes paternelles. De sa bisexualité refoulée qui le déchirait. Moi. J'avouai ma jalousie maladive. Hérité d'un père absent qui m'avait appris à ne compter sur personne. Ces séances nous rapprochèrent. Transformant la trahison en un pont vers une intimité plus profonde. Nous réapprîmes à nous toucher, des massages lents le soir. Des promenades main dans la main le long du canal Saint-Martin. Où les loques graffitiers nous rappelaient que l'amour, comme l'art, est rebelle. Pourtant, le chaos traoguettait. La galerie où Thomas exposait choisit ce moment pour un vernissage majeur, Amour interdit. Une série de toiles inspirées de notre histoire, des silhouettes enlacées dans des forêts pluvieuses. Des regards volés sous des parapluies parisiens. La critique fut dithyrambique. Comparant son style à celui d'un Basquiat français. Teinté d'un romantisme américain brut. Mais Élise, invitée par un ami commun, y vit une provocation. Ivre de vin et de rancune. Elle balança tout lors de la soirée, notre relation. La trahison. Les détails intimes qu'elle avait arrachés à Thomas. Les murmures se propagèrent comme un feu de paille, des photographes capturèrent nos visages crispés. Et le lendemain, un article dans Tétu titrait « Le scandale de l'amour queer, trahison et passion à Paris ». Thomas s'enferma. Refusant de sortir. Ses pinceaux inertes. Il nous dévore. Kevin. Comme des charognards. Je le serrai contre moi. Mais la presse locale de Bourgogne s'y mit, des appels de sa famille. Des lettres anonymes glissées sous notre porte. Pervers. Maladie. La peur nous paralysa, nos amis du Marais nous soutinrent. Organisant des veillées solidaires. Mais le poids était écrasant. Une nuit. Thomas craqua, et si on arrêtait? Pour ton bien. Tu mérites mieux que ce chaos. Ces mots me brisèrent. Non. Tom.
C'est nous contre eux. Ou rien. Le printemps revint enfin. Timide, avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine. Un rappel que la vie, malgré tout, renaît. Mais notre amour pendait à un fil effiloché. Thomas, hanté par le scandale, sombra dans une dépression silencieuse, des jours entiers au lit. A fixé le plafond craquelé. Ses toiles abandonnées comme des rêves mornés. Je jonglais entre mon travail, les factures qui s'accumulaient et ses visites chez le thérapeute où je plaidais seul notre cause. Il a besoin de temps, me disait l'homme aux lunettes. Mais le temps nous filait entre les doigts comme du sable. La rupture vint par un matin ensoleillé. Cruel dans sa beauté. Thomas s'était levé tôt. Avait préparé du café, un geste banal qui masquait l'adieu. Kevin. Assieds-toi. Sa voix était calme. Trop calme. Il sortit une enveloppe, des billets pour Dijon. Pour moi seul. Rentre chez toi. Chez ta mère. Elle t'attend. Je le fixais. Incrédule. Et toi? Il détourna les yeux. Les larmes coulant librement. Je vais chez mes parents. Essayer de réparer ce que j'ai brisé. Élise. Elle m'a offert une porte de sortie. Un mariage. Une vie normale. Pour apaiser tout le monde. La trahison finale me frappa comme un coup de grâce. Tu choisis elle? Après tout? Il secoua la tête. Brisé. Non. Je choisis la paix. Pour toi aussi. Notre amour. Il nous détruit. Regarde-nous, des ombres de ce qu'on était. Je t'aime trop pour te traîner dans cet enfer. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes une dernière fois avec une tendresse infinie. Nos corps se souvenant de chaque courbe. Chaque frisson. Puis il partit. Sa silhouette s'effaçant dans l'escalier. Laissant derrière lui l'odeur de son savon et un vide béant. Les mois suivants furent un brouillard. Je rentrai à Dijon. Accueilli par les bras de ma mère qui ne posa pas de questions. Juste un pot-au-feu et des silences complices. J'enseignais. Je marchais seul au parc d'Arcy. Hanté par les fantômes de nos rires. Thomas m'écrivit une fois, « Pardonne-moi. Je t'aimerai toujours. » Je ne répondis pas, la blessure était trop vive. Élise et lui se marièrent discrètement en Bourgogne. Une photo volée dans un journal local, sourire forcé. Absence de joie. J'appris plus tard qu'il peignait en secret. Des toiles sombres de sacs de couchage solitaires sous la pluie. Pourtant, dans cette BKCH, une humanité émergea. Un an plus tard, un paquet arriva, une toile, signée de sa main. Notre nuit en forêt. Nos corps enlacés. Mais avec une lumière nouvelle, un espoir diffus. Une note, notre bromance n'était pas pure, elle était vraie. Merci de m'avoir appris à aimer. Je pleurais. Puis appelai ma mère. On va bien. Maman. Vraiment. Et pour la première fois, je crus en un futur sans lui. Mais enrichi par lui. L'amour gai. En France ou ailleurs. N'est pas une fin heureuse hollywoodienne, c'est une danse avec les ombres. Une leçon d'humanité où la trahison forge la résilience. Paris m'appela de nouveau. Pour un poste permanent. En montant dans le train, je regardais la Bourgogne défiler.
Ces forêts murmurant des secrets anciens. Thomas était quelque part là-bas. Peut-être libre dans son mensonge. Moi. J'étais libre dans ma vérité. Notre histoire n'était pas une fin. Mais un chapitre dramatique. Émouvant. Romantique jusqu'à l'os. Et dans le sac de couchage de ma mémoire. Il glissait encore. Pour toujours.